pupom titi la solam. Non ke itung karbi atum anta Bongali pen Bongo sena pen Bihar sena atum ka kontrol arum si itum dulu. Alang litum si itum mana kontrol no. Ini tu masih EM atum pananta. Bongo sena pen Bihar sena atum si kontrol. Ka kontrol pot si ini tu VGR along lepenta eviction high headed. Ada VGR ke Bongo sena pen Bihar sena atum si gitu. La siya atum pan eviction high headed. Setan ni lige karbi pot ni ipan ke eviction high la po ang lagi. Alam ni. La hello ini tu cicini lagi. Rata tu cini lagi karbi tu. Demokrasi ateng pen ke non ke karbi ke do anta. Inlora ke do anta. Kilonjia homia adivasi atum anta karbi ang long ang luke la pen west karbi ang long ang luke itu Bongo sena pen Bihar sena atum kacari arum si itu apan nang bikok no. Demokrasi apor lo demokrasi a working of democracy lo. Itu why jong si kali putante non puta si apa utor borbin pe eviction non hai de jige la pen keroni pe eviction non puta hai de to non ke karbi to ma jilang so along ke karbi pen garu si do pot hasa tu man eviction hai lo ke nili pan pata bang nang pipe de hai lo ke de lang tha nang li tum anda la po lo ke po karbi to man ke po bom lo son si po po la hello kopia po si Bongo sena Bihar sena tumpia posi BJP apan kape hai kang tu. BJP apan hai lo te BJP apan out het lo arisim. BJP party apan out het lo arisim lo lake. Itu karbi lo pen inglong asu atom pan kilonjia okomia pen adivasi atom pan itu ma along le pen itu ma akai apan nang ke dong tip dia pan BJP ke arisim lo. BJP arisim lo pon BJP long ke do tum han si pape hai nang ni hai lo te hala tum han ge ot ek un lo hala tum han ge ning ha ling hala tum han wi un lo la si ili tum chini nang po lagi kopia po si hala tum Bongo sena pen Bihar sena tum kopia po si BJP pan kang tum re ban aprang BJP aprang ke Congress pan si kape hai kang tum hala tum han hala tum national party hala tum pan arisi mason ot het undek la hala ot het tiksi hala tu apai ke pekam lo bom lo la lang ni tu de jong lo la si ke CAA along lak isira suri chokke Bongo sena atum dolo hada India amuni kali pulhal tu India so kali Bangladesh pen dewan just say Bengali Hindu tu hala tu pan plum heden lo plum ni po mat plum te den plum hai hello atema itu ma BJP leader to ma ke hala tu si ot ek le kok ek le hala tu sab ta chang teng un le itu ma EM tu chang teng un le kok ek le demokrasi ben si kok ek hala tu la hello itu ngai sini nai neli non polo neli dak kali le nang itu inglo aratum ante po ek po po bom lo po et po non ta polo ke polo si non po ang itu VGR pen eviction nahi pada eviction se terlo kenda le railway long le ang la Bongo sena tum cerai kiblo la ta eviction nahi pada eviction se terlo kenda Muslim tum aphan hen te ka eviction Muslim betul po ibu Bengali Hindu la pen Bihar sena dengan Hindu sai se pot karbi aportif je chitin aja tungge akai silang na mga adhormo lagi lang gali halat tungge itum da akai si chalang ni adhormo lagi chalang ni gali itum ta ama itu vir det lo non ke vir la si vir me aku jerso dolang itu karbi atum jerso dolang la si jers karbi det ke udelo karbi det ke bang pharung bong pen bang thom ke pra phoven lu pukedi non census attenke 2021
aningkan asensa sa tingpe. Ante itum karbi dek ke untelo non kuki itum malong nang po nangga ke doan itum malong nang po garo ke doan itum malong nang po kasi ke doan itum malong wan et nang po boro ke doan itum malong wan et nang po mes ke doan itum malong wan et nang po laan si itum journalist atum reporter dom anili nang lituman kachonin ripen nang litung gewang pot churulo la salam pangke neli personnel lo na pasi neli ke thak dunji ning hang he agel ding ulo hala all Assam Bengali Federation atum press along pulo dak di pu press along je la bang solong li hala promo mohini Chakraborty along li pul hai ipu dak number 534 bigha abang ke ave kotha ke thomra lusa isi ha horilal bosti along dak dipu la so long le bongali tumsi nangi thi dun lo la ke jok along le takali la ke sarkari along le pusi aprang alam bang lo 6 schedule ke di alang itu 1966 sigawang pulo 71 kan sidak di Pugedo pulo kuna tong dolo ne tum sini ne alang litu ta pupe kuna la ne gedo hada ka bangai kali lagi neli 1987 aningkan dak secretary gedo hut council long secretary gedo hut labang so long le habit ajola lama habit manela innam tepik po bangali setala tu bong pe ne wang u hedi la sona dim ye tu bong thong prang pe ne wang u la sona dim lama si hala sohot neli tung chin wai je bang a kei pacherai long le det nang yite ili tung tek mu chona tung le long le cherai na neli tung chin wai neli ta lo mad hop terang alang linon ka vedet lo la pen ke harsing teron alang li dola donesor inti non dola la pen hala kru ko pumyang ke hala bodon kro dolo la pen ke well born kro ta dolo la anu ka prek penang atum dola hala so ni tu chingwa la si long le ni lita dak la a long le abit aju la sarkari long le puti pula ala so amasi ni lita cherai dolo apata ta long lo apata dak nombor ke Harut Hora Thom Kebra Pli 534 dak nombor lapen asreni bagi trityo ghor bosti bula ghor bosti hem ki kim apa lapen area bangke adang ke theke kotha ke thomra lusa isi lapen apata nombor bangke lake miadi pata nombor 316 nelimen sigedu loya layo alamang labang ke amasi neli dolo hala sohot neli dak di pupen men neli pan nang toyjun aman neli dam nang koplo amasi neli karbiang long e chewang long le den neli pan dak nang ape dolong ke government order ke ningkan isi neli dolong ji pulhe amat ciklojon sirke pangbong neli pan dak penang toyjun amasi la sopot non halai hui detail alam pudam lo te pine bang aning oi tu lagi meni neli detail alam pudam de to la ba seta neli dak pen dam joi lo neli panang toy joi lo neli dak long dolong le den lo karbiang long ke ahut pen ba la puanat lo seta nang dolong le den lo neli ha dubri si neli panang toy kahe lo nei thai si la pan toy nang yi pulo masi neli pan dubri si additional DC development akam hadak si toy neli hadang inut pet do dam lo aman neli hem sor bang gedak dikhu executive magistrate account si claim mar tum dak si dan ni aruso ko jo lai hui lang nun tek de amasi along le da pulo pok lo la hela alam mang ge amasi non na fit li chewang tu lo
là bên kia vang thu nó thèn long lo nên lý long lý cái hala bong alia phan si ki pitu mondol bang ni phanang thande inu da mondol bang ajaha mondol dengan ningkarong lo chojor long itu si ke chojor lo tong ona tu ama inu da mondol mesiana bang ni phanang thande nang long le ke sai nang li long le ke bang ai ka chojor bang ni anu ga bong alia phan ja patta ke pi ama si ni li pulo la ke sikhidu la te menge pi long le de si ni phan ni li long li chot ke li no long le ka prin ta pi long le bong alia phan ke amasi neli application pitulo neli application ke pia bange January 2020 lahelo yo neli application ni pitu neli application ke pike revenue pata bang neli panang pino pujo neli puge atema neli khajana pilong le dalo hala aprang premium ke pf lo premium ke pi a receipt la do yo là đôiอยู่aprang poisa ps làเป็นpoisa ka ps lo เป็นแกกะเชลงนั่นนี่ละแก data 19 12 around 19 kopya ning kan on ne lo na ke to ayer dik olo kali 2019 po bang 2019 na ningkan sinili la kan deposit la pastapan amasi nili along li anta hala ahisaban ta langit no go la tung nang pilo la hello ar open ke long nili ben sidu la pen ke la hello nili lo ke pi non hala Bengali Federation atum ne panai pu jong si ame thanga long li po cha high court paper si dam de no pu body court paper si dam de sik sidula ting ke ini tuma court ke ARO helu ARO da itu ma court lo la si ARO ban si pilu bien lo la tum hello kang sai nang ya tum lo nang itum ka do karbi ke do ang na chini nai la ili tum akord ke ARO hello ASO ARO hello la pen la tum yong si claim thik thik ponte ili tum akord next abang ke EM land and revenue hal hello and non EM land and revenue lo si labang so a file hadak si do usi nili panatan EM land and revenue lo a file number ta la hello arkom yo a file number KAC REV KAC oblique REV oblique 462 oblique 6 lapen oblique 1560 banga sitia number that a file number ke 462 revenue 462 la a file number la daksi la so file non anda do ayer ding piklo a file la dak do 2016 aningkan 13 for 1996 usida to a case bangke a data bangke la pen kya ala bang so file la daksi do koklo nili chikiat nili panang than ke adak si do koklo land and revenue a EM long si do aman non anta nili pan revenue patabang ng pipede aman nili revenue khazana bang pilong ni dat Bengali do e pilong itum si pilong le karbi atum si ye jalan tha la si nili tum upom di kilo non ke ya asiki nili ke pi January 6 ke matiyo neli la hello a petition lo court lo a petition lo ARO lo da address ke assistant ASO fan assistant revenue officer fan si neli ka address lo asiki non anan li fan reply nang pipeder lo ASO ta kopya bolo Bengali fan ka fere Bengali fan si pinangi pu karbi fan ke pinang ni pi alam mang ke je plan tu